Barangkali kepergianmu memang harus kurelakan. Tidak ada hati yang menerima jaksa paksaan. Semua berjalan sesuai perasaan. Biarlah rindu mendapatkanmu kurawat sendiri dalam keikhlasan. Tidak ada yang perlu diteruskan ketika izin bersama kau berikan. Kamu pun tak perlu mempermasalahkan ketika aku masih setia mencintai. Kamu tak bisa melarang hatiku terus mengalir untukmu, sebagaimana aku tak pernah memaksamu menerima hatiku sendiri. Biarlah semua berjalan apa adanya. Jangan pernah menjadikan titik rinduku sebagai kabar buruk yang kau terima, karena aku tak pernah memaksakan kau untuk merinduku juga. Jangan pernah menganggap cintaku kepadamu sebuah kesalahan, karena aku tak pernah mempersalahkan siapapun, sekalipun kita gagal utuh. Cintaku bukan kerugian, maka kau pun tak pantas merasa dirugikan. Kamu akan tetap bahagia tanpa aku. Tenanglah, lanjutkan saja setiap mimpimu dengan baik. Aku tidak akan datang lagi untuk masuk mengusik. Kejarlah apa yang ingin kau dapatkan. Dengan hati rela dan cinta yang masih di dada. Di sini aku selalu setia mendoakan apapun yang kau perjuangkan. Bahagialah selalu, meski tak ada namaku dalam kamus kebahagiaanmu nanti. Aku ini hanya setetes embun yang menyelinap masuk ke tubuhmu sementara waktu, kemudian pergi. Karena embun diriku tak ingin menutup pandanganmu lebih lama dalam melihat bahagia. Kamu bebas menentukan cerah hidupmu, sekalipun hatiku yang tertebas. Aku rela puing-puing kebahagiaanku berserakan. Rumah-rumah harapan yang kemarin kubangun harus runtuh karena tak kuat pondasi menegakkan kebahagiaan. Aku hanyalah sebagian sejarah yang pernah berusaha membahagiakanmu, meski tak cukup kendali menjalin kebersamaan. Kamu tak akan mengerti bagaimana pergimu selalu menakutkan dan meluluhlantahkan. Kamu tak akan pernah paham jika bahagiamu selalu kuselamatkan, meski hatiku tersematkan. Barangkali tak semua cinta dikondisikan utuh. Barangkali tak semua rindu dipastikan bertemu. Barangkali cinta yang apa adanya tak pernah ada di kehidupan nyata. Barangkali inilah namanya perpisahan yang menjadi persetujuan sebelah pihak, dan kita gagal memulai saling menanam cinta, saling membuahi percaya, saling menyuburkan rindu, saling mempertahankan, dan saling memperjuangkan. Dan pada akhirnya kita saling gagal mengenal lebih jauh. Lalu tanaman kita mati berguguran, sehingga kebahagiaan kita gagal berbuah sebelum tumbuh. Ya, pada kenyataannya yang mencintai itu hanya aku. Yang merasakan istimewa itu pun cukup aku. Aku merasakan bahwa kebahagiaan bersamamu adalah hal yang mahal kudapatkan, meski bagimu itu sangat murah didapatkan. Yakinlah, suatu saat nanti kamu pasti menyadari bahwa hal yang kamu pandang murah saat ini adalah hal yang sangat mahal untuk kamu temui. Kelak, kamu akan membenarkan bahwa aku yang paling benar-benar mengusahakanmu bahagia. Kamu tak akan mampu membeli sebuah bahagia yang telah pergi,
sekalipun perasaan dan perhatianmu jauh lebih baik yang kau beri dari hari ini. Kelak, kamu akan menjadikan aku pilihan tempatmu pulang. Setelah sekian lama tersesat ke banyak hati yang kau temui sarang kedustaan. Dan kamu akan mengaku bahwa rumahku adalah tempat ternyaman akan rindumu. Kini biarlah aku yang merindukan seorang diri. Biarlah aku mencintai dalam keadaan sepi. Biarlah harapan seakan mati di dekat bayang-bayang kenangan. Biarlah hanya aku yang menunggu. Biarlah hanya aku sendiri yang mewujudkan masa depan kita saat ini. Sebab atas nama mencintai, tak ada yang patut dipersalahkan. Karena aku selalu mensyukuri apa yang ada di hati dan apa yang Tuhan beri. Sehingga dalam meratapi, hatiku masih bisa terkendali.